Ndro kurwa sorgo ngorogusi tukure na bona se county ya Nairobi ase abarai be kiombe kyabo onchoria ba matatu niko wano baruro ko gwasereria gochia ase serikali egocha kwimukia egetambokero kerichi bose kwana kyanko yitingia bare oborendi bose bachi kwimukia egetambokero kerichi kasa mabokabo onye serikali tiri gochigo sona na hagati na kwana kyabuna ababwatani be sector ya boda boda abo babere bagosamba chigari chiabo chinga kicheme basokana natibali kwimukia egetambokero kende gyonsi kerichiko ukwana somo chu Nairobi habara yabuni go bono baruro ko boria gochia sababwatani au ase sector yo ya matatu kwana kyabuna sona na baregati heri kubwatana na nebyombe au ne sector au kwana kyakogayana omochando yumurikito Linet Nyambane no roboti rwa senchero ibwikirana Ekiombe ky'abaonchoreri ba matatu kya Mass Mobility Operators Association kyagikeiri bokongu ebikore by'abana boda boda byokubasambira chigari cyabo chinga kicheme basokano ase batebire nigo babeire bagwako roboti gochasa abanyanyimbo kurende getambokero tikeyo keimukigwe rero etwa ngokwanira mangana abantu abechi bigipigi abagani bechi bigi basambira chigari kitomono naende serikali tirakora kende koruchigari cyaso gusamba kuri mutinyo nane basambe gari dono Embakasi sub county Nairobi county mutinyo yobweka okianda basambire chigari sato wekera rero eyuninse ewike monenus basambire chigari sato ono mbako bo bwasoire ekogendie gari azikipara kya Kenya asengenjo okuno mondo bwepigipigi gari ya esa ambugo soitu nesa serikali ogara kende. It has happened. We have not had the Minister for Interior, the Minister for Transport, the regulator NTSA condemning these criminal acts. And even the IG, who is reading the law enforcers, has not come out not only condemning the criminal act, but also we have not seen all those who have been involved in setting ablaze our vehicles arrested and arraigned in court. So we are just wondering, aren't they feeling the pinch? Aren't they seeing the insecurity on our roads? Bakoragwa no morikibwe kyombekyo Wilfred Bosire nigo bono baruro kuboria gochase serikali kobaimokerie getambokere getindikeri chiko abana boda boda bari baenekiri obusari obwo uchakira bono twabaira abantu bari bakore basamba chigari babwatwe bashitakiwe gosonye mbako nyara okora igo na indrosie group ya ito chipigipigi ejo exam no to kagera ndo achisamba asengenje gasi ya security negasi ya serikali na ministry ya yoborendi ende bona mangana ya abantu baboda boda ndoko bakwana ndoko bonya ko negotiate na criminals kera ndo zamba chigari ya criminals, so there is no way out to us we can answer inse to so ko amba ne bibago ene serikali bwate bibago ibekeime obo ali bogenda to ko boroboere bono nigo bagosereri guchikuimukia richiko asa mabokabo onye getambokero tikigo cha kuimukigwa emba konyara okora igo na indrosie group ya ito chipigipigi ejo exam no to kagera ndo achisamba asengenje gasi ya security negasi ya serikali na ministry ya yoborendi Kuripoteria Ensoko TV kurwa ase omocho Nairobi erietariane Linet Nyambane.